ongenakho nomfikelwayo, hlambulula iingcinga zenhliziyo zethu ngokusiphefumlela umoya wakho oyingcwele, size sikuthande ngokufezekileyo, silidumise igama lakho elingcwele ngokufaneleyo, ngaye uKristu inkosi yethu. uThixo ayinike abantu bakhe niyigcine. Inkosi uThixo wakho uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwami. Amen. Inkosi balecela uze ungazenzeli nayiphi na into ibe sisithixo sakho uqubuthe kuyo. Amen. Inkosi balecela uze ungalisebenzisi kakubi igama lenkosi uThixo wakho. Amen. Inkosi balecela khumbula umhla wenkosi uwuphathe ngcwele. Amen. Inkosi balecela beka uyihlo nonyoko. Amen. Inkosi balecela uze ungabulali. Amen. Inkosi balecela uze ungaxexezi. Amen. Inkosi balecela uze ungebi. Amen. Inkosi balecela uze ungangqini ubungqina obubuxoki. Amen. Inkosi balecela uze unganqweneli izinto zabanye abantu. Amen. Inkosi balecela asivume izono zethu sizimisele ukugcina imithetho kaThixo sihlale ekuthandweni lakhe senze njalo siguqe. Thixo ongamandla onke Baba wethu wasezulwini, siyakuquka sivuma basibonile ngetyala elethu ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza nalapho esithetha sakwenza ngenxa yonyana wakho uKristu Inkosi yethu, siqonde konke ekudlulileyo wenze ukuba sikukhonze intlalo entsha kuzukiswe igama lakho. uThixo ongamandla onke, oxolela bonke abaguqukayo ngenyaniso, makabe nenceba kuni, anixolele izono zenu, anikhulule kuzo, aniqinise, anomeleze kuko konke okulungileyo, anigcine ebomini obunaphakade ngoYesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Amen. Mthandazo wesithathu welente, page 168. Masithandaze bawo nobubele, unyana wakho ungumthombo wamanzi aphilayo, yenza ukuba isipho somoya wakhe sibe ngama
162. Thixo ngamandla onke ongcwele, unyana wakho ngentobeko kumoya oyingcwele, wazila iintsuku ezi40 entlango, siphe ubabalo lokuziqeqesha, ukuze sibe nokufikelela ePasikeni ngomnqweno wokholo nothando ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Isifundo sokuqala, isifundo kwiTestamente endala, kwincwadi yeDuteronomi, isahluko sesine, ukuqalela kwisahlukwana sokuqala sitsibe siye kwisahlukwana sesihlanu. Incwadi yohlaziyo ngqophetso, isahluko sesine, qala isahlukwana sokuqala sitsibe siye kwisahluko sesihlanu. Phantsi kwesihloko esithi intobeko elindeleke kuSirayeli. uMoses wawayala amaSirayeli wathi, le mimiselo ndinifundisa yona yithobeleni khona ukuze niphile, nibe nakho ukungena kwelo lizwe naliphiwa ngundikhoyo uThixo wokhokho benu. Isahlukwana sesihlanu. Niyabona ke, ndinifundise yonke imimiselo nemigaqo ngokomlomo kandikhoyo uThixo wam, khona ukuze niyithobele nakulizuza elo lizwe niza kungena kulo. Yithobeleni niyigcine, zize ezinye izizwe ziniqonde ukuba ninobulumko nengqiqo. Zakuva ngale mimiselo ziyakutsho ukuthi, hayi ukulumka nokuba nengqiqo koluhlanga olukhulu. Sisiphi na esinye isizwe esikhulu kangangokuba uThixo waso abe kufutshane kuso, njengoko undikhoyo uThixo wethu esondele kuthi xa simthandaza? Sisiphi na esinye isizwe esikhulu kangangokuba sibe nemimiselo nemigaqo enjengalo mthetho endiwanikwe phambi kwenu namhlanje? Lumkani ke, nizigcine ubomi benu bonke, hleze nikulibale konke enakubonayo ngamehlo enu, kulibaleke nakwiinkolelo zenu. Ze nibalisele abantwana benu, ngokunjalo nabazukulwana, ngalaa mini nanimi phambi kondikhoyo uThixo wenu kwintaba iHorebe, apho wathetha nam wathi, bahlanganise ndawonye aba bantu, ukuze baweve amazwi am, bafunde ukundihlonela, nanini na besadla amazimba kweli gadi nomhlaba, nokuze bafundise nabantwana babo. Liveni ilizwi lenkosi. Phulaphulani indaba ezilungileyo zivakaliswa kuMateyu ongcwele, sahluko sesihlanu, qalela kwisahlukwana le-17. Ningabi ndize kuchitha umthetho nokuba ngabaprofeti, andize kuchitha, ndize kuzalisekisa. Kuba inene ndithi kuni, kodwa kudlule izulu nehlabathi, kungakhanga kudlule nalinye iganyana nokuba lisuntswana emthethweni, kude kwenzeke konke. Othe ngoko wachitha nokomnye kule mithetho omncinanana, wabafundisa abantu ngokunjalo, kothiwa ungomncinanana ebukumkanini bamazulu. Othe weza wafundisa ngayo, kothiwa ngomkhulu ebukumkanini bamazulu.
lithi kuni ukuba ubulungisa benu abuthanga bugqithe kakhulu koba babhali nabafarasi, anisayi kuza ningene ebukumkanini bamazulu. Ivangeli kaKrestu le. Ndiyabulisa kumfundisi uVelem, ilay ministers neseva zegameni lenkosi uYesu. Amen. Amen. Ndiyabulisa kubantwana bakaThixo bonke abalapha namhlanje. Ndithi uxolo lwenkosi malube nani. Amen. Amen. Okunene bazalwane, yona inyama idiniwe futhi ibuthathaka, kodwa umoya kaThixo ngaphakathi kuthi nguwo lo unentumakalelo. Ulo usibangela uba uthi usanda ungena endlini uvele ungene ubuneshawa phansi kweshawa nabamanzi awakho shushu ncam, uphinde uphume unxibe uphinde uphathelele. Amen. Amen. Kona the day has been so long. Kubantu ebebesesingcwabeni, kubantu ebebephangele, so kona kuyavakala bazalwane. Kodwa kulome kunjalo uba uyazifunda ezizifundo namhlanje sithetha ncakasana nokugcina imimiselo kaYehova. So whether we are tired or not, kodwa eyona nto ihlaziyekayo nehlaziyekisisayo emqondweni wethu nalapha kwengaphakathi lethu kungoba sazi uThixo esihamba naye bazalwane nosiqononondisayo ukuba udathi kwesi sifundo sokuqala seDeuteronomy, kodwa zigcine verse 9, uwugcine umphefumlo wakho kunene, ngoba hlezi uzilibala izinto azibonileyo amehlo akho, hleze zimke enhlizweni yakho yonke imihla yokuphila kwakho. So into ebangela uba bazalwane sithi gather together kungenxa yento yoba sifuna ukufuthelana ukuze ekufuthaleneni kwethu
Singazilibali izinto amehlo ethu uThixo asibonise zona. Amen. Amen. Kule mizuzu ke imbalwa endizawube ndime apha, kukho izinto ezimbini okanye ezintathu endiziphawule kwesi sifundo sokuqala. Eyokuqala ithetha ngemimiselo nokuthotyelwa kwayo. Amen. Sikule ndlela bazalwane yokuba sele ngoku siwuhambile umgama apha kwilenti. Iintsuku zona zikubangela into yoba uke wathetha omnye umntu wathi kuba khona ibingumfundisi uvele emizolo phaya kwelaa khaya esithi ngoku xa ujonga ungafumanisa into yoba usesiphakathini. Uyabona ke xa usesiphakathini uthi xa ujonga phambili ibe ngathi kukude, naxa ujika ujonga ngasemva ufika ibe ngathi kukude. Kodwa isigqibo ekumele uba uyasithatha kukuba ungaphindi indlela ubusowuyihambile, kodwa ngcono ubheke phambili ukuze ubone izinto uThixo asele kubekele zona ngaphambili. So sihlanganiswe yimimiselo nokuthotyelwa kwayo. Namimiselo bazalwane, nothi imimiselo yecawa, kodwa imimiselo kaThixo. Imimiselo yecawa iyatshintsha bazalwane. Nangoku I think 2025 umfundisi uvelem i-prayer book izaba nee-changes andithi, kuba igqiba iminyaka ethile. So sizawufika kukho imimiselo yenkonzo nemigomo ethile yenkonzo etshintshileyo kwi-prayer book. Abantu bayayazi ukuba kwi-prayer book ka-19 kukho izinto ezingasekhoyo kwi-prayer book ka-1989. Futhi bamane besithi abantu xa bejonga ngasemva athi asekwaba into ethile yayingakhutshwanga kwi-prayer book yonyaka othile. We miss it because uThixo usinika itshansi yokuba xa inkonzo ibeka imimiselo siyenze bazalwane, siyithobele. Kodwa yekabani le mimiselo kuthethwa ngayo namhlanje? Mimiselo kaThixo bazalwane. Le ngelenti yonke imihla simane sisithi page 140. Phulaphulani ke le mithetho niyigcine niyenze. Ndiyinkosi uThixo wakho, uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwam. Sitogqiba sithini thina bazalwane? Amen. Nkosi yiba nenceba. Kuba siyayazi into yoba sometimes it's not doable. Akhona amaxesha okuba ingenzeki le mimiselo, kodwa laa nto ithi amen, Nkosi yiba nenceba, ithi bawo give me strength to keep your commandments. Enye into endiye ndayifumanisa kwesi sifundo sokuqala bazalwane ukuba uthi lo mbhali ndinifundise yonke imimiselo nemithetho. Uyabona kumntu ofundisiweyo akafani nomntu ongafundiswanga. Umntu ofundisiweyo ulibala ebefundisiwa ndithi. Kodwa awunawuvela uyobhala itest xa ujonga hayi ndiyaqala ukuyibona le into. Yabona le question bakhona otishara apha endlini. Ukuba bebekhona otishara, akakho utishara onokukhupha kwisilabhasi into angakhange ayifundise abantwana. Kwisilabhasi kukhutshwa into ibifundisiwe bazalwane. Ukuze umuntu uba uyipasa ngoba ebephinde wayirevisita imimiselo kaThixo, njengobethi ndinifundise yonke imimiselo nemithetho, akathi yigqibelise ecaweni. Uthi yikhangele naxa ukhaya ukwenzela into yoba noba kungathiwa sisifuvu namhlanje ucinga bezi zifundo zithetha ukuthini, kungabi kukhona uphengululayo uba zithini kanene.
uthi lo mbhali yithobeleni niyigcine. Iyathotyelwa bazalwane imimiselo kaThixo. Uyabona ngoku besizawuhlangana ekuseni besitshilo sathi abantu babe sizaba nenkonzo ekuseni. Besizawuba nenkonzo yokuthandaza. Nenkonzo yokujonga uba izwi likaThixo njengoba libhalwa njena ebomini bethu lithetha ukuthini, kuba alincedi izwi likaThixo elithethwa imihla namalanga kodwa lingenzi into ebomini bam linganditshintshi. There has to be change. And ke ngoku liqala kulo mntu ulithethayo, litshintsha yena. Andikwazi ukufundisa abantu ngokugcina imithetho nemimiselo kaThixo kanti mna kuqala andiyigcinanga le mithetho nemimiselo kaThixo. Zawuba nendawo endiziphephayo kuba ndiyayazi into yoba ikonethile yeyona ndibandakanyeka kuyo. Yile nto ndimane ndisithi xa indifika kumthetho othi uze ungabulali ndithi amen. Nkosi yiba nenceba. Uze ungakrexezi. Amen. Nkosi yiba nenceba. Uze ungathi. Amen. Nkosi yiba nenceba. Kungenxa yento basifundiswa ngemithetho nemimiselo kaThixo. Athi apha kwivangeli kaMateyu chapter 5 verse 17 to 20 uthi uverse 19 othe ngoko wachitha noko umnye kule mithetho mincinanana wabafundisa abantu ngokunjalo kothi ungomncinanane ebukumkanini bamazulu. Aphinde agqithe lo verse 19 athi othe wenza wafundisa ngayo kothi wangomkhulu ebukumkanini bamazulu. Othe wenza wathi ogqiba wafundisa ngayo. So ithi le nto bazalwane andiqali ndifundise then ndiyokwenza, ndiqala ndithini ndenze. Emveni koba ndenzile ndithini ndibuye ndiyokufundisa ukuze ke ngoku ndizokuba ngomkhulu ebukumkanini bukaThixo okanye ebukumkanini bamazulu. Kuba uthi verse 20 kuba ndithi kuni ukuba ubulungisa benu abuthanga bugqithe kakhulu kobababhali nabafarisi. Sikhumbule ke bazalwane ubulungisa bababhali nabafarisi bobuya bunesigqezu phakathi. Bobuya bubonakalisa into yoba I am giving to you sisinomathemba. Bobuya buthi when we are shaking hands khasifote wethu. Bobuya buthi xa besingenzenanga kakuhle ecwengile ngoku xa sibuyisana sithi sifoteni ukuze ilizwe lithini lisibone ukuba ngoku sixolelene. Bubulungisa obo bababhali nabafarisi. Uthanisayi kuza ningene ebukumkanini bamazulu. Eyona nto siyisebenzelayo bazalwane asisebenzeli into yoba sibhubhe singcwatywe ngesidima nesithozelo, kodwa sisebenzela into yoba xa ebuya uYesu ezolanda ibandla lakhe nathi sifunyanwe ukuba sikulungele ukungena ebukumkanini bamazulu. Athi umbhali ngena ke mkhonzindini Nkosi yami eluvuyelelweni ubuthembakele kwizinto ezincinanana. Ngoku ke ngoku ndiyakungenisa namhlanje bazalwane ebusuku sele zikhona izinto ezibangela uba singayigcini imithetho kaThixo, ezibangela into yoba sometimes sivukelwe yimisindo, ezibangela into yoba sometimes sivukelwe kukuchaphuka. Kodwa kuloo meko injalo athi uThixo those who are glorified with Christ ngabo bayibetheleleyo inyama yabo kwizinto zehlabathi ukuze xa evuswa unyana womntu bavuke kunye naye bazalwane, abe efile usifokazi omdala kodwa avuke enomzimba omtsha ongenakonakala. Nansi le nto isibangela uba sizawuchopha apha noba sibabini sibathathu.
athi uba bahlangene egameni lam abo mna ndingowenani phakathi kwabo. Therefore ke bazalwane, sikhona ekubeni siyigcinile imimiselo kaThixo. Athi omnye umbhali, there is a spirit of adoption, moya okubamba. Siyazi losithini uku-adopta koku kokuba uhambe mhlambi uyothatha umntana othile, uthi I am fully adopting you, uthi ube ebebelonga kwi-clan ethile kodwa uthi ngoku you belong into this clan. Udathi lo mbhali, the spirit we have received is not a spirit of slavery. Asi-adoptanga moya bazalwane osenza sibe ngamakhonkqa. Athi umculi wasetshetshi, nali ikhonkqa likhululwa, nalo uluntu lusindiswa. Uthi lo mbhali, we have not received the spirit of slavery leading us to fall back into fear. Because bazalwane xa ingagcinekiyo imithetho kaThixo kuvuka uloyiko lungumangaliso. Wothuswa naliphephe liwayo phaa endlini. Yabona le mini bekukho umoya wabengekho noba kudedi naqomba hayi ke ngoku ndithi into ezimbi ziyenzeke ebantwini abalungileyo. Kutheni ngoku uzawuvuka umoya na Nkosi yam? Zawuthini lo moya? Ukho umoya akukho mbane. But lithi izwi likaThixo asinikezwanga umoya bazalwane wobugwala. Ze kuthi ekugqibeleni, but the spirit who brings about our adoption as God's children. Uzazi into yoba emveni koba uyibambile wayenza wayigcina wafundisa ngemimiselo nemithetho kaThixo, wena ungumntwana kaThixo ngokugqibeleleyo. Ubelonga to the kingdom of God. Athi Galatians chapter 4 verse 5, zonke ke zizinto bazalwane zipha kwincwadi yamaGalati. Ujonge into yoba zintoni ezi zinto zibangela into yoba uthi seluyibambile nale mithetho iphinde iphuncuke, kuba yona ngamanye amaxesha iyaphuncuka. Ndiyafuna ke ukugqibelisa ngelithi, when the Spirit enables us to cry, Abba Father, using the distinctive prayer language of Jesus himself. Meaning ngumthandazo bazalwane usisitixo nesixhobo sokusetyenziswa ngamaxesha onke. Sidlule ekukhaleleni ebantwini, kodwa sikhalele kuThixo ethi iBhayibhile uyimbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Emveni koko, we are assured that we participate in Jesus' sonship. Siyeke uba zizicaka kodwa sisuke sibe ngonyana, sibe zindlalifa zamazulu ngoba siyibambile, sayithobela imimiselo kaThixo. Athi ekugqibeleni lo mbhali, God's Spirit bears witness with our own spirit that we are truly children of God. Kunikeza ubungqina ngawe umoya oyingcwele. Bathi abantu benganqini ukuba uyibambile futhi uyigcinile imimiselo, ngoba abantu are even judging people ngendlela abanxiba ngayo, ngendlela abathetha ngayo, nendlela abenza ngayo izinto. Kodwa wona umoya oyingcwele bazalwane ungqine intoba hayi noba abantu bangathini ngawe noyise, kodwa mna as the Holy Spirit I bear witness yentoba you are truly the Son of God. Sengake bazalwane uThixo ngasinceda ekuzameni kwethu kuba ke uThixo akafuni bantu abagqibeleleyo, kodwa ufuna izitya zomdongwe nento ezingento, azithatha azibeke apha agqiba aziphathise indyebo yakhe. Amen. Ale mini namhlanje ma sisondele kuThixo
sisondeza umbulelo omkhulu kuye ngabo uThixo athe wabanikeza amandla nobuchule bokwenza izinto ekerkeni yakhe. Kodwa ngokukodwa ngeli xesha sisondeze phambi koThixo zonke iindawo ezilungiselela isinodi, ivestry okanye inkomfa ebandleni kuba kuphela unyaka. Senze lo mthandazo. Thixo Nkosi, unikele umoya wakho oyingcwele ekerkeni ukuze asikhokele kuyo yonke inyaniso. Sikelela ngobabalo lakho nangobukho bakho amalungu evestry ale parish kaSt John's and Church nazo zonke ezinye iiparishes ezilungiselela ivestry kwakunye needioceses ezilungiselela isinodi nolonyulo. Wagcine amalungu elibandla eqinile elikholweni, uwamanye eluthandweni, ukuze siluhambisa phambili uzuko noxolo nobunye bekerke yakho ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Phinde namhlanje sikhumbule ngokukodwa amazwe lawo ngeli xesha lenzila kungekho xolo kuwo. Sikhumbula ngokukodwa iimfazwe ezikhoyo ehlabathini, bawonga amandla onke intando yakho ukuba bonke abantu mabahlale bebanye. Siyakubonga ngokuphelisa le mfazwe kwezi zizwe ezineziphithiphithi ngokodwa iRussia neUkraine, iPalestine noIsrayeli. Baphe isipho soxolo. Sibeka phambi koThixo izizwe ezizama uxolelwaniso, kwanabo bazamela ukubuyisela isidima sobuntu ebantwini abachatshazelwe yile mfazwe. Sikhumbula ngokukodwa abafazi abanenimba ngeli xesha, abantwana abathe bazifumana belahlekelwe ngamalungu emizimba abo nezidima zabo, abo baphucwe umhlaba nelizwe, nabo bathe bazibona bezimbacu kwamanye amazwe. Siphe Nkosi ukuba sihlale enkolweni, ebulungiseni nasenkululekweni ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ukugqibela sikhumbule abo ngexesha lePasika balungiselela ukubhaptizwa, nabo babafundisayo. Sicela isipho somoya oyingcwele nesipho sikaThixo sokuzalwa ngokutsha sibahlaziye. Thixo ngamandla onke, ngomoya wakho umzimba wonke wabantu abakholweyo yalawulwa ungcwaliswe. Yamkela imithandazo esinikela kuwe ngenxa yalamalungu ekeriki azangeniswa ekungcweleni, ukuze lubizweni naselungiselweni lwabo babe nokukhonza ngokwenyaniso ngeNkosi yethu uMsindisi wethu Yesu Kristu. Amen.